Ҫак кунсенче ҫил-тӑвӑл нумай ҫынна шар кӑтартрӗ. Хӑш-пӗр районта ҫынсем ҫурт-йӗр виттисӗр те, ҫутӑсӑр та тӑрса юлнӑ. Синкерлӗ лару-тӑрӑва Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ тимлесех тӑрать. Улатӑрсем, Каҫалсем тата Елчӗксем ҫил-тӑвӑл алхаснипе ҫутӑсӑр юлнӑ. Ҫеккунтра 20 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрнӗ ҫил ҫурт тӑррисене хӑйпӑтса кайнӑ. Ӳкнӗ йывӑҫсем автомашинӑсене ҫӗмӗрнӗ. Пуринчен ытла Улатӑр районӗнчи Ахматово, Алтышево тата Чуварлей ялӗнчи ҫынсем сарӑп тӳснӗ. Вӑрмар районӗнчи трансформатор подстанцине вара ҫиҫӗм ҫапнӑ. Патӑрьел районӗнчи Анат Туҫа ялӗнче виҫӗ хуҫалӑх пушартан шар курнӑ. Синкерлӗ пулӑма пӗтерекен ушкӑнсем ял тӑрӑхӗсене ҫутӑпа тивӗҫтернипе пӗрех.